72 сыл анараа төр Ленинград куораты блокадаттан босхолообуттара. 1941 сыл балаҕан ыйын ахсыс күнүттэн 44 сыл тохсунньу 27 күнүгэр диэри өстөөх буомбатыттан уонна снарядыттан уонунан тыһыынча куорат олохтоох уонна балтараа мөлүйүөн кэриҥэ киһи хоргуйан өлбүтэ. Бүгүҥҥү үрдүк суолталаах күҥҥэ сүгүрүйэн Дьокуускай герой куорат Ленинград мемориальнай дуоскатыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Тэрээһиҥҥэ республика салалтата, общественность, сэрии, тыыл бэтэрээннэрэ уонна ыччат кытынна. Бэйэтин кыаҕын, бэйэтин сомоҕолоох улааҕын, ис күүһүн көрдөрөн бу блокаданы туохханан мантан ыла бу 72 сылына түттэн 44 сыллаахтан армиябыт биһи дойдубунаар кыайыыга киирбитэ. Онон биһиэхэ эмиэ бу умнуллуохтаах, сылтан сыл өйдүөхтээхпит. Бииринэн сэрии ыарахаттарын өйдөөн, сэрии дьоҥҥо ыараханы аҕалбытын, дьон элбэх киһи өлбүтүн өйдүөхтээхпит. Иккиһинэн бу манна норуот хайдах курдук хомоҕолоһон кыайбытын эмиэ Күн мэлдьи өйдүөхтээх. Билиҥҥи туругунан гириминэн ыалдьааһын элбиир Дьокуускай уонна икки улуус оскуолалара карантин биллэриллэн турар. Киин куоракка 21 оҕо сибиинньэ грибинэн ыалдьан балыыһаҕа киирбититтэн түөрдэ салгыы эмтэнэ сытар салгыы Георгий Сергеев материалыгар. Дьокуускайдааҕы инфекционнай балыыһаҕа бүгүн 105-тэн тахса оҕо грипптээн эмтэнэ сытар. Маны тэҥэ 21 оҕо сибиинньэ грибинэн ыалдьан билигин түөрдэ хаалбыт. Онон эпидемиологическай боруогу куоһаран турар. Аденовирус бар, РС вирус диэн бар, уонна свиной грипп вируһа бар оҕолорго. Онтон Пока бүгүн күҥҥэ дылы иһин чэпчэки форматынан ыалдьалар оҕолор. Ол эрэн быраастар этэллэринэн оҕолор ыарахан формалаах вируһунан ыалдьа иликтэр. Маныаха доруобуйа харыстабылын министиэрстибэтэ эрдэттэн эминэн хааччыйан турар уонна ыарыһахтар бастакы симптом кэннэ көрдөрөннөр уустуктаах ыарыһах бэлиэтэнэ илик. Бүгүҥҥү күҥҥэ Дьокуускайга, Намҥа уонна Ньурбаҕа бары оскуолалар карантиҥҥа сабыллан олороллор. 14 улууска сорох оскуолалар сабылыннылар. Онтон Саха сиригэр уопсайа түөрт уһуйаан карантин биллэрдэ. Бээтинсэҕэ Дьокуускайга карантин режимэ хааларын суоҕун анал хамыыһыйа быһаарыаҕа. Оттон здравоохранение да биллэринэн ыарыы уонна балыыһаҕа оҕолор даҕаны улахан да дьоннор обращениелара үрдүү турар эбит. Бэһэҕээҥҥи көрдөрүүнэн биир тыһыынчанан обращение үрдээтэ диэн биллэриллибитэ. Ол иһин оттон комиссия быһаарыаҕа пятницаҕа. Маннык балаһыанньа үөскээбитинэн идэлээхтэр хас биирдии киһи төрөппүт эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһарыгар ыҥырар. Карантин кэмигэр оҕолор общественнай сирдэргэ сылдьыыларыттан туттуналларыгар, өскөтүн ыарыы симптома баар буоллаҕына тутатына бырааска көрдөрөллөрүгэр этэллэр. Онтон свиной грипп ыарахан формата булулуннаҕына, эмтииргэ олус уустук буоларын бэлиэтииллэр. Георгий Сергеев, Гаврил Дьячков, Александр Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Ааспыт нэдиэлэҕэ Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар Герой Попов уулуссаҕа турар 16 квартиралаах икки этээстээх мас уопсай дьиэ бүтүннүү уокка былдьаммыта. Баар буола турар кэмигэр уулуссанан ааһан иһэр түөрт уол сүүрэн кэлэн дьону уһугуннаран, күүс-көмө буолан үгүс дьон тыыннаах хаалбыта. Салгыы биһиги улуустаах устар бөлөхпүт. Иһирдьэ киирэ сатаабыппыт, уже киирэ сатаабыт итии халгын хаайарда. Аны төттөрү киирэн тахсан баран дьиэ кэннитигэр барбытым. Балар дьиэ кэннигэр хаалбыттара. Ээ иннитигэр. Дьиэ кэннитигэр тиийбиппэр икки киһи уже тахсыбыт этэ. Аны биир киһи түннүктэ станаары барар этэ. Ол киһи ыстаммытын кэннэ хээкэйдэрин таһааран биэрэн баран алборниҥҥа таһааран инэн баран табаарыстарым көрсүөхтэрэ диэбитим. Онно бэйэм кыдьаас бабушканы көтөҕөн ылан алборниҥҥа таһааран баран скорыйга аҕалан биэртим. Мин бастакы этээһитин сиэн бараммын иккистээскэ таххан баран буруо көрбүтүм онно дьоннор бааллар этэ түспүтүм. Түһэн иһэн манна биир чүөчэ онноҕо барыта бу таһаарбыта. Ону ыламмын бу бу утары турар дьиэҕэ дьиэбит. Ханна да өрүү бииргэ сылдьар түөрт табаарыстыылар Симон Олесов, Айсен Шарин, Айсен Колесов уонна Тима Сергеев ол түүн биир бастакынан көмөҕө кэлэн хорсун быһыыны оҥорбуттара. Уолаттар Майатааҕы киэһэҥҥи оскуолаҕа 12 кылааска үөрэнэллэр. Оскуола уонна улуус ыытар араас тэрээһиннэригэр общественнай олоҕор көхтөөхтүк уонна ситиһиилээхтик кытталлар. Дьыл хорсун быһыы, улахан хорсун быһыы буолар буолла. Уолаттара оҕолор өттүлэриттэн. То инники өттүлэригэр то олохтору милицияҕа, полицияҕа барар былааннаахтара. Армия кэнниттэн ким хоппарынан, ким патрульно-постовой служба бэйэлэрэ баҕаана оннук. Хорсун уолаттар Майа сэлиэнньэтин народнай дружинатын чилиэттэрэ. Онон эдэркээн уолаттар оҥорбут хорсун быһыылара үтүө холобур буолара саарбахтаммат. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Денис Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Россия тыа хаһаайыстыбатын министерствота Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын ректорын кытта үлэ дуогабарын тохтотто. Ол курдук ректор Леонид Владимировы эбээһинэһиттэн тохтотор туһунан бирикээс республика тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгын аатыгар киирдэ. Манна сүрүн төрүөтүнэн Россиятааҕы биэдэмсэ научнай-техническэй политикаҕа департаменын быһаарыыта буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, үөрэх кыһата Россия тыа хаһаайыстыбатыгар бас билиитигэр баар буолан кадр уларыйыытын боппуруоһа федеральнай биэдэмствэҕэ быһаарыллар. Бу күннэргэ Дьокуускайга учууталлар тохсунньутааҕы сүбэ мунньахтарын иитинэн история учууталларын семинары ыытылыннар. Тэрээһиҥҥэ алтуонтан тахса педагог кыттан туһааннаах предмети үөрэтиигэ туох уларыылар киирэллэрин ырыталлар сиһилии Катерина Аммосова. Оскуолаҕа дойду историятын иҥэн-тоҥон үөрэтии быйылгыттан саҥа таһымҥа тахсар. Өскөтүн ийэ сирбит ааспыт олоҕун оҕолор бу иннинэ алтыстан тохсуска дылы сыныйан үөрэтэр буоллахтарына, Бу теманы онус кылааска салгыахтара. Иккиһинэн, дойду үрдүнэн биир кэлим концепция оҥоһулунна. Онно олоҕуран саҥа үөрэх кинигэлэрэ таҕыстылар. Маныаха историяҕа хаалбыт бэлиэ түгэннэр урукку курдук автор көрүүтүнэн тус-туһунан ыйыллыбакка, биир халыыбынан сурулуннулар. Самай бутуурдаах, самай ыарахан историческай периодтар ити гражданскай сэрии, революция билигин холобур 1917 сылы Великая Октябрьская революция диэн буолбатах, февральская буржуазная революция буолбатах, именно Великая Российская революция оҕолор хоруйаллар. Иккиһинэн буоллаҕына өссө улахан уларыйыы киирдэ историческое событияҕа монголо-татарская иига диэн суох буолла. Система зависимости Руси от Золотой Орды диэн. Бэлиэтиир буоллахха, бу иннинэ сеттонтан тахса история учебнига баара. Билигин учебниктары үс тэрилтэ таһааран оскуолаҕа тарҕатыаҕа. Онон сирдэтэн үөрэтии ис хоһооно уларыйыахтаах диэн семинарга сүбэлээтилэр. Дойду ааспыт олоҕо регионнар историяларын, ону тэҥэ биирдии киһи дьылҕатын культурнай өйдөбүнньүктэр нөҥүө арыллыаҕа. Мин икки учебниктар көрдүм просвещение кинин онна русское слово. Там еще учебниктар. Русское слово гена ордук эбит диэн. Тоҕо диэтэххинэ электроннай сопровождениелаах, картографическай справочниктардаах. Маны тэҥэ семинарга биир кэлим экзамен сорудахтарыгар тохтоотулар. Быйылгыттан историяҕа тест ыйытыылара суох буолла. Ол оннугар ааспыт кэм туһунан ырытар, анаарар өйтөн суруйууну киллэрдилэр. Суругунан билиини тургутууну сыыһата-халтыта суох толорбут оҕо 11 баалы ылыаҕа. Ыарахан суруйуохтарын сөбө болор. Бу периодка икки киһини икки историческай событияны онно олонно сыһыаннаах деятельдары кинилэр хуруйаннар ырытан хуруйан киллэттэриэхтээхтэр. Эдэр көлүөнэ дойду ааспыт олоҕун, историятын сиһилии билэрэ улахан суолталаах. Онон туһааннаах предмети үөрэтии ирдэбилэ кытаатар. Онтон аны саас аҕыс аҥаар тыһыынча оҕо биир кэлим экзамены туттарыаҕа, кинилэртэн быһа холуйан тыһыынча кэриҥэ үөрэнээччи историяҕа билиитин тургутуоҕа. Екатерина Мосова, Айтал Никитин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ааспыт сыл түмүктэрин ону тэҥэ быйылгы сыл сүрүн соруктарын бүгүн Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерство коллегиятыгар ырыттылар. Мунньахха иһитиннэрбиттэринэн сүрүн үлэ гражданнар социальнай өйөөһүн тус соруктаах программа олоҕуран ыытыллар. Ааспыт сылга бюджет үлэһиттэрин хамнаһа итиэннэ социальнай төлөбүр биэс сылай биэс дьэһээтэ бырыһан үрдээтэ. Алын дохуоттаах ыалларга адрестаах көмө оҥоһулунна, 449 социальнай контракт түһэрилиннэ. Мэйэ суох эйгэ программаны олоххо киллэриигэ 289 миллионтан тахса үбү туһаннылар. Ону сэргэ ытык кырдьаҕастар олохторун-дьаһахтарын чэпчэтиигэ болҕомто уурулунна. Ветераннарбытын сүүрбэккэ киһини дьиэнэн хааччыйдыбыт. Элбэх ветераннарга капитальный ремонт оҥоһулунна. Тыл бэтэрээннэригэр текущий ремонт оҥоһулунна. Ол таһынан единовременный выплаталар оҥордубут. Ол таһынан холобура тревожный кнопкалар киирдилэр. Ааспыт сылга улата холобура бу дьиэлэригэр соҕотоҕун олорор дьоннорго кыаммат түгэммэт дьоннор бу тревожный кнопканан телефонунан эрийэннэр срочная скорая помощь пожарныйга эбэтэр соцработниктарыгар бу көмөҕө наадыйар буоллахтарына түргэнник тиийэр гына оннук үлэ барда. Сунтар улуугар телевидение, радио уонна цифровой каналлар хаачыстыбаларынан нэһилиэнньэ астыммат буолан анал хамыыһыйа тиийэн үлэлээтэ. Хамыыһыйа үлэтигэр биһиги улуустаах биир идэлээхпит кытынна. Дьокуускайтан телевидениеннан уонна радионан биэрии техническэй кииниттэн рабочай хамыыһыйа кэлэн үлэлээтэ. Куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх диэбиккэ диэри сунтаардар бу сырыыттан икки передатчик кыамтата улаатарын уонна сатаннаҕына улуус киинигэр антыанна уларыйарын кэтэһэбит. Техническэй киин сүрүн отделларын начальниктара Игорь Потапов уонна Федор Кузьмин икки күн устата улууһу уһаты-туора аҕыс нэһилиэккэ баар передатчиктар сигналларын бэрэбиэркэлээтилэр. Бэрэбиэркэлээһин анал прибордарынан, ону тэҥэ дьиэ иһинээҕи уонна тас антыаннаннан оҥоһулунна. То есть мы усилитель поставим мощный, здесь будет хорошо показывать. Бу көрдөрүүлэр арастаһыылара улахан. Холобура, улуус киинин икки точкатыгар промкомбинакка уонна Целит территориятыгар дьүөрэлии 38 51 децибел. Ити ирдэбилгэ ырааҕынан эппиэттээбэт передатчик кыамтата тиийбэтин көрдөрөр. Хамыһыйа кэлэн баран Сунтаарга передатчигы күүһүрдүөххэ диэн буолла. Үс баакка дылы күүһүрдүөххэ диэн оччоҕуна туойдаах уонна илимниир нэһилиэктэрэ кытта хаачыстыбалаахтык көрөр буолуохтара. Куораттан кэлбит тойоттор көҕүлээһиннэринэн Туойдаахха үс устудьуон оҕолоох аҥардас ийэ Мария Прокопьеваҕа рекламалыыр быһыыннан бэйэлэрэ илдьэ сылдьар антыаналарын, приставкаларын бэлэхтээн хаһаайка босхо уон ханааллаах цифровой телевидениены уонна үчүгэй хаачыстыбалаах саха телевидениетын көрөр кыахтанан үөрүүтэ улахан. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа. Бүгүн туруйалары харыстыыр норуоттар кыраларынааҕы фонда Республика айылҕа харыстабыла министерствотын уонна биологическай бай дирекцията итиэннэ Кыталык фонда Планета биир ордук биһирэнэр көтөрүн кыталыгы харыстааҥҥа туһуламмыт сөбүлэһиини үтүөристилэр. 9 сыл устата үлэлиэхтээх сөбүлэһии иитинэн Саха сиригэр кыталык илиҥҥи бииһин ууһун чөлүнэн хаалларыыга туһуламмыт программа олоххо киириэхтээх. Тустаах программаны оҥоруу туруйаны оҥоруу туруйаны харыстыыр норуоттар кырдаларынааҕы фондаттан анал граҥҥа тиксиинэн ситиһилиннэ. Биһини кытта ити аан дойдутааҕы кытылыга харыстыыр фонда баттаста уонна Дисней фондата. Бу икки фондалар бу аан дойдуга сүтэн эрэр кыыллары харыстыыллар, самое главное. Бу Саха сиригэр, конечно, биһи хаамай ытыктыыр туруйбут буолар. Оказывается, бу аан дойдугу таһымыгар бу икки фонга эмиэ манныгы миэстэҕэ турар эбит. Дьокуускайдааҕы реабилитационнай кииҥҥэ доруобуйалара хааччахтаах дьону чөлүгэр түһэрии үлэтэ араас ньыманан барар. Бүгүн алгыһынан эмтээһин көрүҥүн холонон көрдүлэр. Алгыс алыптаах тылын экки хаан иҥэринэн санааны бөҕөргөтөллөр, дууһаны сыламньыталлар. Доруобуйаларыгар хааччахтаах дьону чөлүгэр түһэрэргэ туһуламмыт араас култуурунай тэрээһиннэр тиһигин быспакка буолаллар. Бүгүн бастакытын алгыс күүһүн ыарыһахтарга тиэрдэр аналлаах тэрээһини ыыттылар. Бу хайысхаҕа буоллаҕына араас баар. Музыкотерапия, игротерапия, арт-терапия диэн. Эдэр алгысчыт аал уоту оттон алгыһы малыйар үтүө санааны тиэрдэр күүһүн иһийэн олорон иһиттилэр, экки хаҥын иҥэриннилэр. Олох араас учуругар оҕустарбыт дьоҥҥо санааларын көтөҕөр, айыылар тылларын тиэрдэр Битээлэ Чировка бастакы уопут буолла. Маннык сылдьаммыт алҕаан, ыллаан, оһуохайдаан хардары гынаммын дьоҥҥо ыраас эйгэни хардары гынары аччылаан, араҥаччылаан хоһону ити хайал аҕалбыт киһи диэн бу үлэлии хамныы дьон. Сылга бу кииҥҥэ 2 тыһыынчаттан тахса киһи эмтэнэн доруобуйаларын чөлүгэр түһэрэн тахсар. Протезтары оҥорууну таһынан эмтиир араас ньыманы тобулаллар. Инвалидтар биһиэхэ улаана киирэллэригэр улахан нууччалыы эттэххэ тревожно-депрессивное состояниелаах бу настроениеларын фона олох мөлтөөн киирэр. Онно действительно бу культурная организация олох үчүгүйдүк туһалыыр. Санаа туохтааҕар да күүстээх диэн мээнэҕэ эппэттэр, доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон бүгүҥҥү алгыстан дуоһуйууну ылбыттар. Уус Алдантан Светлана Шадрина хараҕын эпэрээссийэлэтэн сарсын тахсаары сүргэтэ көтөҕүллэн сылдьар. Бука бары олус дуоһуйдубут. Кини арчытын олох ис сүрэхпититтэн ылынныбыт. Олох очуруттан охсууну ылбыт дьон санааны көнньүөрдэр, сүргэни көтөҕөр алгыстан, ырыаттан-тойуктан күүс-уох иҥэринэн олоххо талаһыылара күүһүрүө. Олег Колесов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.